Rasulullah, Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila di sana mustajab doa di Madinah itu, di antara mimbar lawan maqamnya Baginda Muhammad ada raudhah. Raudhah min riyadil jannah. Kita pun ada jua. Raudhah kita ada apa? Majlis Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan nasnya Baginda Muhammad sallallahu, apabila di sana ma baina mimbari wa maqami raudhah min riyadil jannah. Tapi kita di sini majlis Baginda Muhammad, napa jar Baginda Muhammad? Idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Apabila kalian melewati kebun surganya Allah, singgahi. Jangan sampai kada disinggahi. Kenapa? Karena di situ ada kebun surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu majelis zikir dan majelis ilmu. Ya Allah, mudah-mudahan kita dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadada bosan-bosannya kita lagi memuji Baginda Muhammad. Ini sudah di pertengahan. Di pertengahan bulan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa kita baca salawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apakah kita ketika mendengar nama Nabi Muhammad biasa-biasa aja? Hah? Mencoba kita saling mengingatkan satu lawan lain. Apabila disebutkan nama Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hati kita gembira. Kenapa gerang? Karena hakikat kegembiraan kita dunia dan akhirat itu adalah berkat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila kiblat seseorang hamba itu ketika sembahyang, ketika sembahyang itu contoh yang paling gampang untuk kehidupan manusia. Orang handak sembahyang harus suci, kalo lah. Amunnya kada baudu, kada sah. Amunnya handak hidup itu bermanfaat, harus pemulaan itu besuci dulu nang kaya sembahyang. Masuk kita ke ranah dagangan yang di sana syariatnya Allah ada. Masuk kita ke ranah majelis ilmu, di sana dikaji ilmunya Allah, ilmu Baginda Muhammad. Tapi pemulaannya sebelum kita masuk itu berataan dalam kehidupan kita, kita harus besuci dulu. Suci dari apa gerang? Amunnya ketika kita handak sembahyang disuruh baudu supaya suci, ketika kita handak masuk ke hadrahnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau kita masuk ke dalam kehidupan kita yang berbau ridhonya Allah, kita pun harus suci daripada dosa dan kesalahan. Ya Allah, mudah-mudahan malam hari ini dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa kedua orang tua kita diampuni oleh Allah, dosa ahli kubur diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa umat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam diampuni oleh Allah dengan berkat Baginda Muhammad. Wabil khusus, ya Allah, dosa seluruh orang kampung kami, ya Allah, dan seluruh umat Baginda Muhammad dihabisakan oleh Allah dengan berkat kemuliaannya Baginda Muhammad di bulannya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika orang itu sembahyang, kiblatnya ke Ka'bah, kada boleh ke mana-mana, pasti ke Ka'bah. Ke mana lagi hadapnya? Ke Amerika sana, kada mungkin kalo lah. Ke mana kiblatnya? Ke Ka'bah. Apabila seorang hamba itu memahami bahwasanya Allah menyuruh kita itu ada yang dituju ketika kita sembahyang. Nah, itu Ka'bah. Ada yang lebih afdal daripada Ka'bah. Apabila kita handak beberkah hidup kita, kiblat kita Sayyidina Muhammad. Apabila kita handak ilmu kita bermanfaat, kiblat kita Sayyidina Muhammad. Apabila kita handak husnul khatimah, kiblat kita Sayyidina Muhammad. Apabila kita handak dosa kita diampuni oleh Allah, kiblat kita Sayyidina Muhammad. Amunnya kita handak akhlak bagus, kiblat kita kiblat akhlak Baginda Muhammad. Kadada kiblat yang paling kita tuju untuk kehidupan kita sehari-hari itu kecuali adalah kiblat kita satu, yaitu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiblat kita menuju kepada Allah, kiblat kita menuju kepada bakti kepada orang tua, kiblat kita berataan apa aja yang berbau ibadah kepada Allah, kiblatnya itu adalah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jadi kita disuruh sembahyang itu kiblat kita ke Ka'bah? Karena gereteknya Sayyidina Muhammad suka lawan Ka'bah. Akhirnya dengan gereteknya Sayyidina Muhammad itu, Allah pandang sudah mulai apa, Masjidil Aqsa dipindah ke Ka'bah. Kenapa garang? Hati Baginda Muhammad nyaman handak menghadap ke Ka'bahnya, Ka'bahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiblat kita berataan adalah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun terima kasih banyak. Ini bekajutan ini haul kai jar. Pas malam ke-16, sidin meninggal 16 Rabiul Awal. Ya, kada tahu cagaran ada acara nang kaya ini. Ya. Ulun selaku cucu sidin, jadi Tuan Guru Ilman bin Haji Idrak bin Muhammad Qadhi Muhammad Tahir, munnya handak tahu di mana ini, itu di Kuin, Sultan Suriansyah, kena ke sana. Tu ada anak sidin. Hah? Imbah tu ada di luar. Nah, di luar tu ada yang putih menyorangan. Diatang-atangi pakai yang warna putih. Nah, itu padatuan Qadhi Muhammad Tahir. Qadhi Muhammad Tahir bin Syihabuddin. Ya, bin Syihabuddin. Kita doakan beliau, kai, mudah-mudahan dirahmati oleh Allah di dalam kuburnya, diampuni dosa-dosanya, diangkat pangkat beliau bersama dengan para siddiqin, bersama dengan salihin, wa syuhada, wa salihin, dan seluruh daripada keluarga kita. Malam hari ini kita bemaulidan, malam hari ini kita bebacaan, malam hari ini kita hadiahkan pahala berataan yang ada malam hari ini gasan keluarga kita yang khusus yang hadir. Ya, hadirkan keluarga pian yang sudah meninggal dunia. Daripada keluarga-keluarga kita, kita hadiahkan salawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai ini orangnya santai, sederhana. Ulun belajar kesederhanaan tu lawan sidin. Makanya bulik di Al-Falah tu rancak ke rumah sidin. Sampai wahini ulun masih merasakan kenyamanannya makan beimbai sidin. Padahal yang dimakan apa yo? Padahal yang dimakan rancak sahur lawan buka puasa. Tahu lah pian lah sahur lawan buka puasanya apa? Sahurnya kerupuk Martapura itu, kicap masin, dipirik lombok, kada beiwak, kerupuk aja makan pakai nasi. Rancak ulun nang kaya itu. Buka puasanya pang nitu pulang, kada beduit. Padahal ahli Quran itu hampir berataan di kampung itu murid sidin. Abah murid sidin. Abah mintuha pernah belajar jua lawan sidin. Guru-guru di Darussalam, guru-guru yang sudah belajar 20 tahun, berapa puluh tahun, belajar jua lawan sidin membujurakan qiraah. Setiap hari melajari urang mengaji, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Hidupnya itu dengan Al-Quran. Makanya sebagian tafsir, ahli tafsir mentafsirkan qul bi fadlillah ay Al-Quran. Abi Sa'id Al-Khudri di dalam kitab Tafsir Al-Baghawi mentafsirkan qul bi fadlillah ay Al-Quran wa bi rahmatihi ay ahlil Quran. Sekalipun banyak daripada ahli tafsir yang membilang wa bi rahmatihi huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi sif lana ya Aisyah Rasulullah. Coba panggambarakan kami wahai Aisyah, nang kaya apa garang sifatnya Baginda Muhammad? Napa jawabannya? Wa kana khuluquhul Quran. Akhlak Baginda Muhammad Quran sebagian. Ya pantas wa bi rahmatihi ay ahlil Quran, orang yang paling ahli dalam Al-Quran huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sederhana, pakai kupiah hirang nang kaya, pakai kupiah hirang aja sidin, banyak pakai baju kaos berjalan. Sederhana orangnya, rahmatnya Muhammadiyah. Ulun dikisahakan mama. Ini yang langsung kejadian lah. Kau ijeng itu tulis manakib kaya ini. Nyaman kena dibaca manakibnya ya Allah lah. Ya, kumpulakan kena kisah-kisah aja ya. Ya. Jadi dahulu ada orang sidin itu ada handak, ngalihnya kada ingat tarus buahnya ini, apa ngaran buahnya? Kolang-kaling. Sidin handak buka puasa tapi kada beduit kalo lah, handak nukar kolang-kaling. Kolang-kaling tu banyak kalo lah. Minta ya sidin lawan orang tu nah, orangnya tuha pada sidin. Kalo pang hakun membari tu nah, hati sidin handak. Kalinya kada membari, ayo kada membari sidin, sudah bismillah, bulik ya sidin biasa aja. Masuk ke dalam rumah, orang tadi nang kada membari tadi takubui banyu panas tangannya. Toko bapanya sadar ai kalo lah, bah, kenapa jadi kada membari tadi? Sadar ai kira-kira lah. Datang udah kai kalo pang kai, bah, han tiwas itu, kenapa jadi kada membari? Kaya itu kah sidin kada. Ketika itu sidin lagi maajari urang mangaji, maajari urang mangaji. Tinggalakan sidin dulu murid sidin. Dijamu sidin, ditiupakan sidin, dibaiki sidin urang tadi, padahal urangnya kada baik lawan sidin. Han, akhlak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang kaya itu jua harusnya kita, ha, mempunyai akhlak Muhammadiyah. Ha, akhlak yang diridhai oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi. Ulun kada kawa membalas apa-apa nah, yang maulahakan acara nang acara-acara, ya, acara bepelaminan ini, ya, mudah-mudahan Allah aja yang membalas dan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi intinya tadi kiblat kita akhlak, kiblat akhlak Baginda Muhammad, kiblat ilmu Baginda Muhammad, kiblat dakwah menyampaikan risalahnya Allah. Kadada lain kiblat kita Sayyidina Muhammad. Amunnya salah kiblatnya, ke kiblat manakah inya menyampaikan dakwah, kada kiblat Sayyidina Muhammad, pasti urang kada tergiur dengan apa yang dibawa oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada mengingatakan urang lawan Baginda Muhammad. Kiblat ilmu, kiblat akhlak, kiblat dakwah ilallah huwa Sayyidina Muhammad. Yang keempat, kiblat ibadah kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulannya berataan, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Ngaran maumpati itu, iya, umpati jalan sidin, umpati nah, ke kiblat, wadah sidin aja kiblat yang kita umpati. Kiblat kita berataan, panutan kita berataan, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kampung amunnya handak beberkah, amunnya handak kiblatnya Sayyidina Muhammad, jar Sayyidina Muhammad ulah majelis-majelis, umpati jar Sayyidina Muhammad ulah majelis, kita ulah majelis. Kiblat kita Sayyidina Muhammad akan berkah kampung, insyaallah, dengan berkat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hah? Oh. Panjangi lagi jar. Sampai jam berapa kita? Hah? Setumat lagi. Jadi, apabila kita yang kita umpati itu adalah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti akan membuahkan hasil ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu yang kita kaji, apabila handak ilmu itu berkah, andak di dalam ilmu atau di acara kita itu jangan sampai kadada nama Baginda Muhammad. Majelis ilmu ngarannya majelis ilmu kalo lah. Andak di setiap majelis ilmu itu ngaran Sayyidina Muhammad. Andak di majelis di Jumat itu, nah, Jumat itu kenapa garang jadi jua disuruh Jumat? Karena berkumpulnya umat Baginda Muhammad dan di sana ada rukun khutbah mendengarakan napa? Selawat kepada Baginda Muhammad. Sembahyang. Sembahyang itu ada nama Nabi Muhammad di sana. Syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kada mungkin sempurna makna la ilaha illallah kecuali imbahnya Muhammadar Rasulullah. Haji, napa? Al-hajju Arafah. Ha? Khudhu minni manasikakum. Ambil nang kaya apa Sayyidina Muhammad bahaji, itu pang yang kita umpati berataan. Kadada ibadah itu berataan kecuali ada di sana ngaran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bi'arfi dzikrihi tathayyabatil majalis wal mahafil. Wa bi'arfi dzikrihi, dengan keindahan atau dengan sesuatu yang kita kenal dengan menyebut nama Baginda Muhammad, tathayyabatil majalis, maka akan suci, maka akan berbau harum majelis itu, berbau harum dengan berkat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kita kada kawa melihat Baginda Muhammad, nah, karena kita percaya lawan orang-orang yang melihat. Habib Ali yang kita baca ni nah. Habib Ali yang kita baca dari sidin apa? Kada dibacakan maulid Baginda Muhammad atau ilmu Baginda Muhammad kecuali ruhaniyah Baginda Muhammad itu hadir. Ulun kada kawa melihat jar, eh kada papa, tapi dilihat oleh Baginda Muhammad. Ketika kita dilihat oleh Baginda Muhammad, hadang kaya apa garang ya jar ulun tadi perasaan kita. Ya Allah, ulun yang banyak dosa nini nah dipandang Baginda Muhammad. Kiau Baginda Muhammad. Makanya waktu asyraqah tu, ya Nabi salam. mereka kiau, "Ya Rasulullah, pandang ulun ya Rasulullah. Ya Rasulullah, pandang ulun ya, ya Rasulullah, pandang ulun ya, ya Rasulullah, pandang ulun ya Rasulullah." Karena ruhaniyah beliau hadir, kita kada kawa melihat, tapi Baginda Muhammad melihat. Kiau dengan hati, amunnya yang jar Habib Ibrahim, haninal jid'i, itu pelapah kurma sidin jadiakan gasan napa, mengkhutbah, handak diulahakan mimbar yang hanyar sekitar 2 meter aja tapisah. Menangis jar dari wayah, menangis, menangis. Nang kaya kakanakan halus. Jar sahabat, "Siapa ini menangis ini nih?" Kedengaran. Dicari, dicari. Sekalinya suara itu timbul daripada pelapah kurma yang bekas dijapai Baginda Muhammad ketika handak mengkhutbah. Kenapa jadi menangis? Tapisah sedikit aja lawan Baginda Muhammad karena diulahakan mimbar yang hanyar. Ketika itu dipagut oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jar Sayyidina Muhammad, "Amunnya aku kada pagut ini jid'i, maka inya akan menangis merintih sampai hari kiamat." Jar Habib Umar, "Amunnya ini kada baakal, amunnya mun ini pelapah kurma yang sudah mati, kada handak tapisah lawan Baginda Muhammad. Lawan inya hanin, mengiau, 'Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ulun kada handak bapisah.'" Bahasa kitanya kata, "Ya Allah, kenapa pian bajauh pada ulun? Kenapa pian menangis?" Kaya apa amunnya mulai kita lahir sampai detik ini kita beriman lawan Baginda Muhammad? Kadakah sidin handak mamagut kita? Jar Habib Umar. Kadakah sidin handak marangkul kita? Tapi kiau. "Ya Rasulullah," kiau. Apalagi mahalul qiyam tu nah dikiau Baginda Muhammadnya. "Ya Nabi, ya Rasulullah." Hati ja pang, jangan "Ya Rasulullah," mau abut kena, kada pas lawan syair kena lah. Di dalam hati, "Ya Rasulullah, pandang ulun ya Rasulullah, pandang ulun wahai Baginda Muhammad," dalam hati kita. Ya. Wayah ini jin kawa, detik ini jin kawa. Kiau Baginda Muhammad, kiau. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy syan, ya rafi'asy syan, ya rafi'asy syan wad darajat. Kiau Baginda Muhammad, ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy syan, ya rafi'asy syan, ya rafi'asy syani wad darajat. Nang kaitu jua kena di hari kiamat. Orang kafirnya, orang ahli maksiatnya, orang yang di dunia kada tahu-tahu lawan Baginda Muhammad, di hari kiamat kena inya pasti mengiau itu, "Ya Rasulullah, syafaat engkau ya Rasulullah." Kenapa gerang? Inya di dunia kada menggunakan kesempatan emas, kesempatan yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, mudahan kita dapat syafaat Baginda Muhammad. Ya Allah, mudahan kita dipandang oleh Baginda Muhammad. Ya Allah, sebagaimana kami mengiau di dunia Baginda Muhammad, di akhirat kada usah lagi kami mengiau Rasulullah. Sidin pinandu, langsung sidin yang mengiau kita, ya Allah. Kita tuh sudah mengiau di dunia, ya Allah, sudah mengiau Sayyidina Muhammad. Muntung kami mengiau Sayyidina Muhammad, hati kami mengiau Sayyidina Muhammad. Di hari kiamat, ya Allah, kami minta, ya Allah, Rasulullah yang mengiau kami, ya Allah. Rasulullah yang mengiau kami, ya Allah. Rasulullah yang mengiau kami, ya Allah. Dengan berkat guru-guru kita, dengan berkat para aulia, ya Allah, dengan ibadallahis shalihin, dengan berkat Baginda Muhammad, dengan berkat Sayyidah Fatimah Az-Zahra, dengan berkat Sayyidina Hasan wa Sayyidina Husain, dengan berkat Sayyidina Ali karramallahu wajhah, dengan berkat keturunan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أفضل.